Addicted to You Ziak tu hi MSc Meiche naupang tireuh te ania Chapter 10 ngai thangu o Engin rem siam na nge nia kachia du lo kha la le dro ti pa chuan le kha chu alama chuan kanur pheya room zui ngat pa hian kalama chuan ron nur phei ve le ya I chhar phot lo te chuan engtin nge sha tang ni chhiar la chuan pombokang che a ron ti le mak tho chua khakin le kha chu ka bana ka keu ngal zat bok a chunga thu inzia ka chhar wal chuan kameng zui ngal kok he heng zong zong hi pom turin min du mo ka ti chuak ngal fak o ka du lom ithil chhar zong zong kha awa in ipom nge nge turani bok Damian nen inin kopemo inin nei huna I chen wat turani rei tak chu ka ngak thei bik lawang kei po hian nang po hian in nei chu I du lo ti ka sha a inin nei anga innu le pa te chuan inin du lo ti an sha anga inin chen har ka ring lo chuan chu ta cha chuan Damian na po ka nei le le theyang ma se nang po hian chongkam chai mu angte I mu turani lo khumi chompui turani lo boka I du lo zialan chwa te ringla ado thei chin bak bak I pelani chuan inin chen watang zakmap lo chuan ron tia lekha dokan da thlak pa chuan rap thlak le tuk chuanin kanui chuak ngal hak khang I soi zong zong le abak lekha injak te po hi pomvek turin min du mo ha chutyang em mola chuan min lo nga yem ni du duwa inti kwal thei mishing po kan heklau engtika ma he lekha thu jak hi kapom ngai lawang ti chat pa chuan lekha chu a mai zo na chuan ka vom zui pop engwanga he me chha hian min ngai nyam em nge moni le mai chuan a du duwa ti kwal thei tura min ngai ni chuan kani lo zia ka mu tir chang khopang o du lo mala ipom lui thawanga in ka vashe Damian nai du lawa ma se in chung te chuan in nei tir phe chewan tum bok sia ma se he lekha ipom du chang bok si lawa nui pa hian ron ti le ya achong dana te chuan zamna pakhat ma lang lo ani ka du le du lawa chuan I lo bai ve na tur pakhat ma omlo chuwai chuan ka mai min ben ve ringot na chan kha ngai to baila I dik lawani ti pombok ro ka tilet maka ka chuna chang chuan ding chhuakin kalkatuma ma se ding turin min tinga zat heta hian ron chule ro mak chuan le ka boss ni lo ka chunga thu nei tu ini bok hek lo nge ini yem ni atteu lo tu po hian ini lo ti chu an sha I du chuan nang ma zo kha thola chu thlale mai la ti nya nang ne na hau mai soi turin hun po ka nei lo hoi po hoi le lo chuan ti ve mak pa chuan kan chi na chang chuanin ka chuak ngal boka mei chemol tak anga min nga ya du duwa anti kwal thei mai tur ka ni bik lo ka du huna chuan swal ka chwa ve thiam em mitinin du lo zong le ti du lo zong kan nei vek ma se ani min ti dan hi chu do thei chin phak ba ka ni to kongpuya chuan dingin marei local hun chu ka nga ka ma se rem zwali bok kabula ron ding le ya engei le be se chewa khatyang in rem siam na ten nom no tuk pom tur khopa mola min da ni chuan min da tu chuan min hri chang tok lo ni chu alam hoi pa chuan ka ti le faka thi lo soi tu mani nge yang aka lo ang zo man to I chapau ve ar le maya ma se hetang hian rei taki om hau lawang engtyang che in nge Damian na tan hian ka poi mo ti le a thin lunga mun ka chan nem zia hi ka mu ti rang che atan chuan mi mai chu ka ni hau lo mai the sin ti ro min deu so mel se ta noi pa chuan ron ti ya avan mak sek tak inin nom e mai du le mi mai po ni la enge poi ka ti ve le maka enge mo hetyanga ron om vak mai le kanuna hian mi pa pakhat wang maya me chadang ne na kan buai hi coloring phangai lo shim ngai to phei chu khoya ente nimina po min langai sak zai mu ni tiro maktiwak lola inom te ka sha ta wanga ron kalpui khakanya lom Damian la chuan engma shave hau lo boka chuan kopui nei mek te inkarat lak ze emo anin kar ti chha ta that lo zia le a hlo om zia chu ka mu ti rang che isim wang mayang shareng ro min zwam boka min zwam swal vya wang du sakna ka hlana che nge om zata ron ti pa chuan ka mai zo na chuan a ku zung pui chu ron ti pirwa dagwa kalai chu ke en renga makle rap thak ka tilu tuk chu ka thot swak ngal vak ringot engtin nge khatyang em rap thak khana chong the sok le mara in asya thup thiam le tukati kha alaudik tak tak ani don hi
rei lo te ka nga le nu chuan merei chu ron thlenga chuangin anin lampan chuan min kal phei puya motor chuan lai chuan thil ka ngai to neu neu renga abik kin nimin thil thleng kha remzwalin soyang khan kanom ti deime na khan sha lo mel em ema kamingamin awri sha dwal khan run hoi tum ngalani kha kanom ti shilo chung pon remzwali alangai sakzia chu chiang takin ka muwa ati tur engkim ati saka amma nui boka chuan in nge email zeta thudunin remzwali po adara be nge ni kha engtin nge ka thengil theizok le tukin zinga te khan karil ru bwal ave kani kha nimin thil thleng chungchang pakhat ma ka she to lo min du thu soi rengin remzwali bula omle boxia avan thei pyap pyap vele engtin nge arwalin meiche pani kher thluk theizok rap thakhian inuin zinga khan I thom no ron da a ilo ho hun nga rengan tuma mase ilaron ho har ang reng boxia karon kaldon khan a ho ve che a garecha askuti dalu pat chuan marei chuan ron tia ani thil dang soite ne yem kapa chungchang angvel te po keima min shile turang chi kati sap shilpo ka shilo kanu nen khan anin bia a chu ka nei lai ni boxia an thu soi ka sheve vaklo ma se a soi lo mel katia a chan chu kanu te hian engman sheve si lowa aron tia ka buzui ngat bok kapa voina duty don lowa ina ka kal thei box si lo poilo in siam pa in kanu chu ka be mayang ani chuan kan kal za thin na hmuna chuan ami kan kal don aron tia ka sha lo thu in ka chang ringot bok Maria ilo thlen ma chia khan remzwali nen kan lawin muwa in rem siam na te min nei pui tuma in nei nuwe mo in kop nuwa chongkam tha mulawa chen le wa tang chi kha ma se pakhat ma kapom lawa karin ain alo na sadai min vawvel boka in chung lampan pa chuan ka tinga sepa ka kala chu min pot ding ringot bok avan maksek ve chu nu po chu lo thleng manila thatur ka khoi ve hlak turania thil dang soite la neyem ui kavan han khoi chak tak ma se in swal ka ban san to boxia akut patni hum ru pa chuan ron tia tho chwa khakin akut chu ka da thlak sak ngala nimina san piao dora thil thleng khai sha ti ro kanom ti deime na khana shemya lawa remzwali zokin kanom ti sha in ron shwaya ama pon minzui rutu da to ka ti kha ngai twa te deime na khan kanom ti po shemya lawin remzwali ngai sak zia ti langa nangpon I mu ve kha tukin zi nga ata ka ni thu te arun soileya hetyang hi chuan du po ni lang ka kaltlang pui theilawang ka ti chwa khap engwangin mo arun ti hu ngai twa ta che kemin du thu min shila ma se remzwali la ngai sakin alakal san chuang si law nangma po shwai zela khan inin kopreng chungpon lelmis na sai a thengil du me lo kha nang ai pon ngai sak zo kanya sheomi ti zia khai shayem swan de me na po hi shwai zel ang cha kha ni remzwali ala ngai sak thawa chuwang chuan ama nain alaka kanem turani law katiya ka jacket ipte chu zenin in chung lam chu ka pan le ngal dai bok Marino in chu ei tur min lo siam saka ke in ka intify nuwa ka ei bok chu ei lain deimia na hne na changin call ka donga mase ka reject zela WhatsApp lama a message ka dong ha sat boka engtin nge hetyang em amiten nom hi ani thei remzwali ngai sak reng si in kemin ron ngai sak veleya a call chan po hi a phu thlot law mase maktak main tokin jing khan engma ka ngai twat thleng phalawa nilo remzwali khan ron soilo se chu engma ka sha ulawang kabula om khan ka thwa ka cho boy ne zia kha ama lo chu ngai to areng ka nei lawani kha amak tak zetani lora ka kal donania katlai to lutuka kalo ho har lawang kapi check le vyau tawang mase nangma so kha ka mo pu nge nge yang che chauka ronda pa chuan ron ti sung sunga alakal le ngal de zui he nu hi chuwan mak zung zung thei tak adu hi asoya midang thu soipo nga thla to lawin akal le ngal dai zel boka kan shil ngun to nia anu chon ron tia kalo nui ringot boka anuwa sha lo chuan min so le thin thawa asim thei to lawan yang ma se ka tyang khan ti vela chu ama zok zok ki min haw le shepanga katia merenu chu zaset hian ron nui boka taka inu khan tlailama tlo phei tur cheina du cheya engwa ka soilawa chu aman mo thlak thu kha soya iwa tlo ngei chunga yang kha pui adam samlo mel angreng box sia dokan ka shukla chuan merenu cha miron tia ka dokan shukla chu ka top zui nga chot
zinga Cheryl kala be mya lawa kanu chayam ti po ka zot mya lawa a kawanin ti le nu takem mase a hun to bok si lawa poilo tlailama chuan kawakal mayang kapa mulo pon kakal thei thawalom le zodina kol chu kala ngem lalawangem ti chu ka ngai to abwaya tun hi voi ni ron kol na ni towa voi khatna chu kala lo kala ni chuan chwavel kharon soyanga mase ka inbwa sei bok si lo mase min som velak lo to bok sia han hnyal chu ka she ve bok si poilo kal top mayang ama zok pon chian anga in mu mai me ti ni kha a poina om lawang I buaya mi ko livala theilo ve a kol ka pikral chuan aron tinga sup a ari kalo shelawa kalo da zoi de ya engtil nge ni ta a katita de ya a tho chhuak hok chu phone atang chuan ka she chang em bok zinga kan soi to kha lora chwadun chungchang kha chuan irem chang do nemti shat tumin karon bia che aron ti supa ner nongin ka kiu chu do kana chuan ka ngata ka mi chu ka hup ringot e o ani chu ka shalom chuan karem ti kan chhuak dun theyang ma se tlailama kanu tlo ka ngai do na ka ho har theilawang o ka ti sapa ahlim ti sha se thian aron nui chhuak khoka min ti nui ve thei hial nya okay karon lamang che chuan kalome atile supa kalau nui ringot bok marai te omna chu ka shila aron thlenwa tur thumin shila phone chu da ka nui ringot boka ka phone chu akin kanu thomno miron ken omna lam chu kapana beklian waklawa chuan ron thun khoma zipper chu hongin aron da hau chu ka en kwala kanui ringot ka hak chan deuh le ka ngai na zwal hau chu ron da a kanu tak hi chu o ka zindon pon ama hlerin ka thomno turi min siam sak china a chan chu thun mai ka nei chin wang mole dikta ka soi chuan zodina kha a che shan lawa a mel cha a apa boka a pian te chu anal tak zeta alak ngot bokin ka ring bok mase engte wala ka ngai shan lo muani le marai du chinya marai phei chuan mu se chu a thei hia lang chu mole cream ka in noila chuan ka phone chu ron ri a Cheryl ni wang chuan phur za thian kala a mase tu man min chang ve lo ramwan om hetyang hi ching to su ka ti che kha tingei la chin fawa kanu in sha se chuan ka ti hlaka ka ngoya ka soi chhun zom du to lem lo inu in sha se eng tin nge tiang dwa ti ron ti thum sup tu wang chuan rang zatin ka phone chu ka da hla a demian mo ma se heite chu Cheryl number ani sia engtin nge heta chang dai dai han miron byak the rang zatin contact a chuan ka luta demian number chu ka me chwaka alola om thlap zui le ngal engtin nge heta chang dai dai han miron byak theya konge Cheryl ka tingal wata anui risuk chu ka she the akol kalak du lo wangin kana phone in miron biani nge yang na thok mekin ka sha makti wanga an phau kha hun lawanya inaw chu cha e min zo le ma in achunga engma ka ti hau lo nge omza thiana ron tileya kaner zui ngal nong boka ka zo don chati sherok sa angshima Cheryl byak tur om lo ni chuan ka da don ka be pe lo che ka ti mak da su lora aron ti zoi supa ka benga changa ka da hla deu to wang chuan a opo chu ka she thei chang engwangin mo ka da lawang ka ti le ngat yo ka she duwa chuan engwanga ka kol pik du lo nge ni aron ti zui le ngut I kol ka pik na chan tur pakhat ma om lo ka ti ve le maka aron thori shoi engwanga om lo ang me soi nge ni ka tai ni to zinga khan karon kol che ni chuan arang lama langal va tur che in ka shil che lung oilo mel zet hian aron ti le ngut remzwali tu soivel chu ngai to le ta nimin thil thleng te kha ka chhuak on onin ka sha min shilalom ma se lakna chan tur pakhat ma ka nei lo nanglen hian eng in zom na ma kan nei lo bok remzwali chen chong si lowin kemin pana min du thu min shil le vel boka nimina dora abulai omdan te kha ka mu ve veka in hnunga kan chu bok engtin nge arwalin me che pani laka I thinlungi pek theya I ten omlutuk ka ti chhuak laka ka chong na em ti chuk ngai to le thul ha thlak hian me che pani hena thinlung hlan lora engwanga chu thu chu huai taka soingam ngei ni nimin thil thleng sha swal pali nei ni nge yang chuan ke hian ka shilfia theyang che aron ti zui le nguta kanui chhuak ngal haka sha swal pal mo a om anglo lutuk deimian nimina khan dora khan kom ve ti shemya lo
ma se ke chuan hnung lama tangin kalo mureng che remzwali ingai sakzia po ka mu ve ve ka shilfia po ka ngai lo chuan kha ibial nu mak zit zet teu kha lo shil ro adu duwa in rem siam nei pui tur ka ni lo ti ka ti le faka ka thot chuak zui ngal ham ham bok shep tak chuan ingai angkha engma thleng lo lo ra in muang ka shilfiang che aron ti le ya thil danga soile ma chuanin ka pot chat ngal wak Damian ka du chati ka phalo nang ne na inzom na siam po ka duwa ma se ka kop tur chu mech dang ne na in chom ka du lo ka chapawe ma po ilo ti mai theya ma se hi ka du thlanna ni remzwali chenro ka ti na ni lo ma se niminai omda na chang kha chuan ama i hlat theilo ni ti shat vek to ka ti chuak sapa thil danga soivele ma ma chuan ka ofa ka silent zui ngal dai bok dar thlang ma chuan ka mai hupin ka thot chuak ngal waka katan hian mi pakop hi arem velo ani nge yang me chadang an lo lang zel jos chu soilo lo lowang kha chu keima thiam lo law lawania ma se an lo in mangai ta a cha thaw Damian ne ro kemin du thu min shil rang chungin remzwali alangai sak em ema chintok omlo khopin mule tu me chia in nge ani padu chu midang nin in chom bik phalang ke chang anni ka ring lo ma se enge min shil fia du khanyang le nimin chungchang khani in soibok sia athu soi kha ka ngai thlaphot do nim niang nilaw ka ngai thtur nilaw kamit nge in ka muwa do zok chu ka ring theilawang ma se sha swal pal om thula ka ngai thlak nge chu nga yang ke zok hian thil kalaw sha swal pal po ni mai thei sin ngai to to su insia mai mai ro tiwakin kalu chu ka twai waka hepa wang hian ka thei tak nyal donin ka sha ori ka sha emo ama ka mu chu min lo khat zung zung zele ngal ka thei don tak nyalin ka sha zodin a chuan in nga na tur mun kan soya chuan ka wa thlenin min lo ngak reng towa ka in thiam lo ang reng vek boka min ron mu ral chuan akar chang chuan ron chuakin min lo nui nga suka abula chuan ka wa phei ve ngal wat ilo thlenna rei tuem kol ka dong le loka ka rei pha ta vek ani hi ka tinga sapa alu thing zui ngut mai boka ka thleng ve deuh chia in na lutuk ti pa chuan ka chala aron pen kora ka nui ringot boka karin ain fiam thula mangai na nang po ina thawalom chuan zo che po em lawang chumo khoyangi kankal do na phone na khani soi si lova katiya lutla a photo box ya kan thlen huna ishemayang ludro pona chuan kar chung hi lumzo kanya arun ti supa bunga tin ka chutna turlam chu kapana ka chutlu ral chuan ani poron churut venga zat thil zo che poilawang chumo kanin shat na la rei lo hle ma se kan tlan chwa pa chuan ron tinga supa i du tu min so theilom ka thei ang to ka chan che kalo tu mang ka tia arun nui zui suka mania inin ko ta thil thlenga mi palokal nen khan engin som na ngei ne ya angai to mel em che ya a hau em mai bok che ya ani nen khan in som na engi motakin neyem aron ti sup ama chu ke en ngal wata ma se thu tak mel zet hian malam chu lo mel ngur ngur ringota in som na chu kan nei lowa ma se heye isha thiam dan tur chuan in du ve ve ma se in kar zau tak oma wanga in nei theilo ang hi kan ni mai ka soi thiam lo achang chuan keima ber thin hi nya ka ti chwa khapa ma se engtin ma om ve du mya lo he nga tinge engmai soi lowa ti pa chuan abana chuan ka va benga noi suk pa hian mirun ena ka chala chuan ron tuk le nga zat avan maksek tak enge mo ka chala po chuan tu ka shat em mai le thil dang kalo ngai to da ya nang te reu hi nimin pe loka in mu mai la in kom shep tu ang mai in ka ngai na che ni hi nak tu ka chau san dai tur che ro chu poi ka ti ka thei anga ranga ron suk le vat kalo tu mang aron ti ta da ya ka chu tha zui ngal vat keipo karin ain kanel dai che mi pa hi nel ka har sa china ka hlaw ma sange nge ma se nang chu idang laman yang ka hlaw ve lo che ka ti ya aron nui chwak ngal hokhok enge naw te chu an zela a tha zelang ti ro ka ti le sapa doctor kha chuan ma son thu kha soya pathian zara thil har sa ti nga em omlawa kan wa nei tak zet ani tun kar to pa chuan kan chuak ve thei tuang aron ti ya nui pa chuan kalau bungat boka MC ya kan lut masa a chung bera kala rot te tlata li fa po chuang lo chuan stepa ngat kan chawa
kalpa in na thil nui za thlak deuh deuh wasoya kanui chhona salituka stepakal vedang meiche pakhat lian ve lampang hi kasudota mase keima zok chu kaleng dai le ngal zodin ala chuan min la nui na sa em mai le ngala kanui za boxi mase kanui changam boxi lo kasudnu la chuan min mel room em mai le ngala ka in thiam lo ve det mase asutu zok kanya keima zok kaleng da ya chu chuan midang nui ati za angreng hle boka nangma awang ve kani ka o enge thil nui za thlak deuh deuh te soi kher ni kasutnu la khat min soi sakshep du mel kara panya o kanui chak boxia mase kanui ngam box ti lo in chung zo kan thlen ral chuan ka tingal laka kasama ron toy pa chuan anui chuak le ngal hok boka ini noma kasam toy pa in min nui to su kasutna lama ka ban bul te hi na vekin ka sha engtin nge mo kasut thei reng reng le kong te kha ka en lo nge muni a ka ngai to pe to lo engi heta kan ti don hoi kwal pa chuan ka ti zom zata thomno ken chhotur la ka nga ya chuan thil kan ei photanga kan kana tura chuan ka shwai don chenia atlai ma in pa ngai ze thian ron tia kalo bungat bok khatyang em ana sa a kan nui kha kala shengai lo athu soi haute te po kha kalom pui theiro puisia acha shim shime rilu ha taka ai chuan thinlung taka nui kha a hri selani eng angpon thil vein shi ti chin mai la thinlung na te nein ke chhewek mai la thinlung taka nui hi a hri sel tak zetani thil englam zonga thlir sham sham hi a chaboka rilu ha reng renga nun man ai chuan eng angpon har sama se hati lan kan tum sham sham thin turani inui khan chakna thar chatak apenge nge yang che chu chu ka chiang ani dor pakhatan siama chuan kan luta anin mel sha chani nge yang anin bengal bor bora keiro chuan an design vel chu kalo en kwal boka zodin a po chuan reilowin thomno chu la khom nga zung zunga nom lo ka ti hlawin min chwa pui ngal vat bok thil chu ei lowang ke eina pola reilowa kalapwar lutuka baka ka ti hek mai mayang chati ka hlau chuwang chuan kan kalna turi soina hmuna chuan kal tuang katia min ei lui pui cha la tuma ma se kati lui ve cha la kati soya oi ta shambok hei hi lokeng lok ro o ko li kan chang lokang ti in athil khai pakhat chu miron pe ya aip te chu zen zui nga la chan pa chuan akal phei zela athil level chu kalo envel top bok a mi ka sut da dawang chuanin ka out swak chata kathil khai tla chu ka char zui nga sok sok kong en chungin ikal theilawem ni aron ti ngun ral chuan tunge ni ti chang takin ka sha kadin chwaral chuan ama chu ke en chawa ani po chuan mi mu ral chuan makati ti sha sethian amit meng chu danglama kachil kalem ringal khal mai jep tha mamo tur ka so ang kha lam khom la chuan en fero ka ti chi kha en fe ngal bukang che zan in tlai ti fel ngai kha ti in abul mai ding chu shil ngala chu pala chuan thuai mil zata bunga tin akal sun zui ngal da ya demian ero chuan akikor ibzen chungin min en ngur ngur bok heta hian engthil ngei ti report ka don dan chuan in lam om turi ni aron ti ngut ka hmui chu ti chi vakin kachil kalem ringal khala engi ka suyang chan dan tur ka shilawania lora min zui renga motia hetai lo la oma tia zodina okasha twal chuan kabula ron ding ngala kama demian ding chu ke en zui ngal chata thinji mel zathian zodina chu ena keipo chu min mel zui shok bok I chamo lora aron tile nga zat olel pali enga tinge heta kher kanin ton khom le afan poitak o a anya ka chalom kathil khaila hi ka thlawa chuwang chuan kalo zui lok lo che ni kha ka ti khur deuh nok noka kathil khailai shui chu nget zethian ka wan zui boka thinjim ti sha zeta demian thori shoi chu ka she chun zom nga zat bok ka ib zui ngal choi mai ani chuan kalila aron tile sup khoya ma inkal haulawang demian chuan aron ti zui shoi kami chu ka ching zui ngal soka ka tha te hi a khur vek hialin ka sha nangma bok inimo lura hi ka shwai chwania kan ka lek kalo tura chuan thunei na inei haulo zoli na chuan aron ti ve ta shok atu soyawang chuan demian na chu ngei om zethian anui ringa sok boka engtinge ka ti ta kang karil ruwan boy ta kem a thial te ka du lora kalang tia zodinan ka kutaron vuna tumral chuan demian na chuan akut chu aron mer zui chot ingam chuan khoiro ishemayang
se chil nok pa chuan ati zui shoya thinrim ti sha zat hian zodin a kut chu a mer ngot ngota akuta thi senzam omte chu arun pong chuak boka engmo ka sha tur chu ti ta che nang mi hring hian engma ti thei nei lo loin rol ve lo zok ro zodin a bok chuan arun ti leya deimia ne ro chu anui chuak khok mai buane tamzo ka thlen ma in he thil hi ka ti to watangai deimia nan chonga tumve le rwal cha chuan akuta chuan ka zuk van chota engin shata du tok to ro u min an chup cheu hi in shaim aza point zak lawa mi pui tamna kara le ngal chu po keima wang mai le ngalin du tok ngal ro u ka ti chuak chat tho chuak shoi pa hian deimian chuan zodin a kutawon chu a tha a ka kuta chuan a ron wan ngal chat min ron zui ro ati ngut min kalpui tumral chuan zodin a bok chuan kabana chuan ron wan velia hemi te pani hian engi mun shat le inhnial na wanga nei mai thei pok ani lo tuma hi zui lo ve la a thaberang ka shwai chhuania kabula chaw kalang ke hian ka shwai hu bokang nang khan engma ti tumsu zodin a bok chuan aron ti ral chuan deimian na chu aron in her zoka zodin a chu a hnek ngal popani chu chhuata chuan a thal ngal chwaya ka out chuak ngal chat ka meichia ka nau te hi ikut mor po I khoile ni chuan damdo in admit ngai tur khop hialin ka soisa tong che kha kha chu atir chawala ni kha ati se chil noka min von na ka kut po thlak po pa chuan chhuata chuan thu thlak ka tuma ma se ka ban bula ron domin min pot thole lop enge ni le peka engwangin nge hetyang hian I chet ngot ngatinge buana min thlen reng min kal san ro ama en kal pa chuan ka ti chuak thata zodin a chu ke en leya akam sira tang chuan thi sena chuak bok zodin I cha ti ro ka ikam sir kha thi nya ka ti ngal wata akam sir khoi pa chuan a chek zui hluka midang chuan aron boy pui ngal wat bok keima wangin hetyang boy na hi voi ni tok towa ka in thiam lo tak zet min tharo min wan to su ti wak pa chuan ka kut chu po thak ka tuma ma se room zui ngut pa hian kaban bula chuan aron wan nget sau karwalin ron kal ro in soi fe na chatak inei lo ni chuan keima nge in ka zong chuakang se chil nok pa hian aron ti chang shoya kabana chuan potin ming kai phei ngal do to ta theilawin zodin a chu ke en sui reng ringot ui nang pa hi min thla ngal wa tro ngatinge boina hi min siam sia nangma wangin kha athisina chuak ani kha ka boy pui ngai min tharo min kai to su ka ti step a chuklak do tot pa chuan ka ti ya ma se ka tu soi chu enga ma ngai lo ti sha se thian li fa chu min lu puya ka kut chu ala thla chuang lo kha mi hring phiang sen kha muto lo turin ka shil che ka tu soi oi lowin I lo la mului thawa chongkam khat poi chak chuak le ni chuan ani kha ka han khoi liang thil om zia ka zong chuak nge yang kamita chiang zatamin ron en pa chuan aron ti shok kalau en let ve ngar nang po kha engei ni bik danglam na pakhat ma kan nei lo ve nang pon ani kha ila thla chuang hlei ne mole engwanga ani ka chwa pui po chu ho em ngei ni ya ka ti vele chat ka tu khuma chuan ron domin ka inrin ma hau chuan ka muya chuan aron fop ngal ton to na ka tal ngek rwal chuan min thla a ka nara chuan aron fop ngal zeu soidun ve kan ngai ni chu chuan nimna thil thleng po kha thilom ze shat huna chuan I thin jim to hau lawang a aidam zok chuan aron tile daya ke ro chuan kamel zui rom ringot bok chong ti top dan shale le tuk mai kamel rum wange ni ala nui kyai suk le ngala ka van ngei tak he pa thin rim na hi khonge ombo le tak ngatinge adu do huna hian a in thlak dang lam thin le min kai chwalai po chuan ka kal thadu lawa rum ngut pa hian min kal pui ve zela akar omna kan thlen ral chuan engma soilo chuan kong khar min hon saka min chulo tirin seat belt chu min shen tir boka engma ka soi to hau lawang amaron chulu ve ral chuan a phone ron ringala kamit sir chuan ming injak chu ke ena remzwali alo in ti kwawa a chalom a chen theilo ti chu tunna hian awa han chiang le zwal takem chan pa chuan loudspeaker a chona da a ama a chuan a tung ngala soiro ati chum muk boya tuna hian remzwali hi a thoka boile towa local vatro mangang o hian ron tia remzwali nu mi le kalauti ril runau nawa deimena chan hun chu ka thin phuri chuan angak ve ni om tak hianin aron phurang boka nute ni chin lok po khan adam chavur sia another le toem ni
nghe nia Adam doi ei du lo der le to oi lo mel set hian ati ngal luk atu soi wang chuan ama chuk en ngal hoa ani ro chuan ka kut kamal chunga ka da chu aron hum ngal dai bok boya chu tyang lampo ni lo amma ang khan om le towa alamalam chia iron kalwa tangai ni ongai bok chuan mang ang set hian ron tilia kalo hlau thong ve ringot ani chu nute ka hra chiang ve to khat abula ka kal the na tur ani chuan na der po poi salawang chuan ni chin mai thawur engwang ma a anat tho chan tur om hau lo bok aderani lo chuan zan lama karon pheyang tuna chuan ka boy ri lutuk ti muk pa chuan kol chu off zui ngal dai minron enral chuan hoisun vatin ka kul chu hnung lama chuan ka da a darthlang hian pa chuan ka thu ona kamai mi ching ngal dai bok tho chhuak khok pa hian motor chu atinunga atlan chhuak zui ngal dai aderani lo chuan zan lama karon pheyang ti soi chu kalu chunga hian arinon on ona ngai to lo ka tumpon ai chang zok hian aron ri le nga zela ka sha ta ngai khatyang thu kha soya ma se engma lo soi ve thei ka nei si lo ka tlom vong ka ti don nge ni remzwali soi ang khan a thin lunga mun thuk takala lwa zodi na ka ngai to chhuak thota ka chu chhuak ngal deuh zoka engten nge omzil ta kang ka jacket ipte chu ka zena ka phone chu la chhuakin a number chu ka me chhuak ngala reitok fang a in ring nuwa chuan chau mel se thian aron chonga chungte chuan ka shi om ti na chu ate pung zwa sau I chayem ini thleng to mi keima wang ve kan sia ka ti pa lutuk o englo damdoi vela noi tur chu klo le sakang che ka ti ngal wata aron noi ri suka engting nge khatyang thila thlen to nuwa po ala noi thei zok ka chalom ngai tok ngai lo ve nangma kha in ngai to zok ro kha ibel pa thik thu chejet ne na khan kanin ngai zong ti te ni lo soyange ishamo thu dik soila do ti soi chuan nakina nangma zok ila in sir hlei leyang ka soi chu isha a soi zo ma chuan demian chuan ka phone chu aron la loka abenga chuan da ngal dai zak theilo pa ron la le ngal ro engwangin nge ilo lak ve le ngota ti pa chuan ban ka tuma ma se chim om se thian motor chu khal kwala kalo in ring lo bok nen ka on kwal waka amala chu engten ma om ve lo zui isoi zong chu ke man chang takin ka sha e lora la ka changa in thiar film lawani chuan voi khat chawa ka du tok to hau lawang ti shoyin phone chu off sui ngal mak rang zata ban ka tumral chuan motor bok chu akhal kwal leya angai ang cha in ka on leya a chona chuanin ka thlo sak sui ngal pop ringot bok I biati ka shele emo inom dun lai ka mule ni chuan ka that she hau lawang ati changle shoya ka phone chu keng chate te in a jacket iba chuan athun makani chu engeya ka phone khai ave ngot na chan khoi mo min pe watro nangma wangin hliama neya engma sha chang ma salawin engei ron khoi ve ngota kabulai omve peangin boina min thlen sia ka tihlaka ka phone ban le ka tum chu ka kut zok ron wan chot tin motor chu ati dinga ati ringal twar khapa phyang sen kha muto lola boina omlawani mai akut mor po khan a khoi to tur che ni law katai ni hi keima ta chau min en reng pa chuan ron tingal shoya a ve hianina enge ka chunga hian thu nei tum tlata nangpo kha ibang bik lo sin remzwali ilangai sakrenga ma se min ta hau tlat bok sia adam lo nge ka shelo ma se ingai twa zia chu ka mitle ka beng nge hian ka mu in ka shebo ka sin chuti chung chuanin engtin nge ita angin min la soi theya iten nom tak zetani ka chungril ron to talu tu ka wang chuan a toplam chu ari changa ka om chu ka doma ka he ka pet fan mai ingai angkha engma ni law ka soi fia thei ti pa amiron khoi tumral chuan to sonin kalu ka thinga ka moi chu ti chip wakin ka thot chhuak khaka ka chap chhuak deuh kher le ngal engtin ngei soi fia don ka shelo ma se ngai thla ka du law a chan chu ka ngai twa chan paule adik ngei si ni ka thil mu kha pomlo tumin le I in soi fia nanga thlatur pon ka in shila ma se engkim hi achiang vek si dor chunga khan kan om ve ti shimya lawin I ngai sak zai ti langa kaming ka min nawri sha dral chuan miron song ngala a chan chu ka mu chewi lo wanga ni kha chuan tun loka po khan ana der lo chuan ane nakal tur angin in soi boka min ta hau tlat bok si engma hi ngai thla ka ngai to ka du to law ka adonin ka sia ka ti tham chala
amita chuan ke en let ve ngar boka boi ani nen chuan kanin kar to vek to khamini khan inom ti ka sia kanron lu ma khan ka mudai to che remzwali ka chwa pui chani ro chu anu wang chawani mu che ka in be seilo ma se eng ang che in nge kala kai feelings te ka sha du wanga khatyang om kha kani boka chuan ke hian ka sha du chu ka she to bok duati ti chuan ka tu soi chui ring tuem ka bianga chuan rondom pa chuan aron tinga supa anu wangin I chwa puya chu chuan inin kara thilala om nge ni ti fin fia bok ka bulai oma piangin ka feelings te pung twala engtik lain nge ke hian ilaka changin feelings ka nei ka shelo alo om ve to banyang ka taksai de in ka thin phurang em china apu chhuak don hiarin ka she chin karin ngam lo wangin thupo ka in thupna sa china ma se ka tup hlei thei tame ulawani hi kami padu em ka nei ve thei to na tur chuan ma ka la ve to ang ti in ka in shila achan chu Joshua ang mai khan chan che ka hlo wangani ma se nang chuan remzwali ilangai sak a chu ka shile zel sia tun loka po khan ami zatam tak ishe ve top si lo inin kar ala top lawani chuan mu che po ka du to lo achan chu ka soi zo ma chuan ka tu khuma rondomin alama chuamin putna ya ka moya chuan aron fop sui ngal ton to na ka mi tui ron far tlangal fe bok ke hi ka omdan hi ka she thiam lo tak zetani engwang he pa bula ne ma em nge kania achangin ka ho a ma se kabula chuan ama ka huat na te kha ka thengi le vek chin si he pa hian minti adon tak nyalin ka sia ka ti pal mania thil thenga wang khan silfia ma sa tur che kani remzwali hian lunglam dat na ne ya zai ma pa kani bok kan lawin ko ve to wangin anu le pa te pon min ring a chutaka ra nat dera shat bok ma se anat tak tak ero chuan abyak hlei theilo chin ma se kanin kar chu ato fel vek to katan chuan ni poimo ber nang te reu hian ka lo tura min ti ni chuan ka kal hau lawang ka hmui bula chuan aron ti supa ka beka ve chuan domin min fop le wanga aban je kha chuan kalawwan cha jingot bok idu chuan nikal theyang ani chu ilangai sak miawa lom ti ro ngai sak su ka timya lawa ma se anat na mangin abulakal tur chen ati mai che ni karin danania idu chuan ka soilo angin ngai theyang ti sapa chuan ka om shanga kane mai tur hi ani lo ama ka ngai dan le ani na hi deime na hian asha ta ngai ni ma se atu soiwang hian kanem chan me kani ber hi isoya engten nge isoilo anga ka ngai chal theyang du om vyau su irin dan chu karin dan cha ni achan chu tun lo po voi tam ati to wangania lo enro ti pa chuan kabianga chuan ron fop zewa a om dan in thlak danglam thu chin hi amak tak zatani asoi ang tak chuan remzwali nen chuan anin chen to tak ti na mi nyang le ka phone chu la chhuakin number pakhat hi achuluta dialin loudspeaker a chuan da nga zata kalam ron hoin akyai nga sukbok tunge niya ti in meche pakhat hian ron changa deimia na ke enral chuan remzwali ani nge nilo zo turin min ti nga zata ka phone chu ka ban ngal de bok remzwali iniyem ka tinga sap oniye engthilange mimbya ki duwa aron tile maka phoksha hian deimian bok chu ke en leya alo bungut boka ani chuan karindan hi adik ti na ni mo afan rap thlak ve engtin nge adam lo na chu chuan lamin khatyang khan ron ti thei zok le anu do tala soitir sui boka ka phone ron lak pa chuan call chu ati top ngal da ya achiang toem ti khan ader le der lo chu fiana tur thata ka om nangma ka tona chang cha in aching chho chan towa ati der nge ati tak fianan khatyang kha ka mang fo chuan nangte hian ka thluwa ki shwai koi hne ma bok ti pa chuan ka hnara chuan ron fop le zeu ani chuan engtikin nge inin kara topa in ngai zong angin in la om thau bok sia ka ti chhuak khap in te kan ra tu ka itlan chwa da ilan khan mole ka du che ti ka shil to che kha midang ang mai ini lo min no le ni chuan ti luina ka man ngai to nge yang chuan kha mi hring phyang sen kha tunge ni min shil thei to ngem ibial pa ni ti chu soi hau swang che aron ti luk ama pon ka chan pa ni ka ti to mol kha nangma sokin ingai koi zelani kha naktu ka an khoa chhodo na chuan voina chan anga bazar pui turin min soma iron khoi ve ringot lengal
mase kha ani chuan thudik engkim shil tur chen min la ti fana sin ka ti hlaka motor seat chu a ngeng dota motor po aron che dot the ka thik kha mi hring phiang sen kha ka thik ani ti shaim a kut mor po khan a khoi to tur che ni lo ani lo chuan ka du ai na in ka khoi le khopang nangpon abyak po beto swang che aron ti zoi shok kanin ngai zong po ni top si lowa enge khatyanga I chong ve ringota ka du le ka bianga I thu pakhat ma omlo ti pa chuan ka chu changal wat kanin ngai zong lo ti soimo ti hluk pa chuan ka sira chuan ron innem khalin kamita chuan chiang zathia miron en boka enge khatei ron omle ringota omson ro ka hodonya motor seat ngen vak pa chuan ka tinga sep kamita miron en ngur ngur pa chuan ka muya chuan ron fop ngal chot nang hi kata chawini hi kanin ngai zon lo thu kha voi khat ma soi to su chuan shilo der bok to swang che nang hi kabel nui niya kanu pui tur ini bok ishamo engma soi boy to su atile hluka chong tuma ka an zwai ral chuan ka moya aron fop le ngal chota nui suk pa hian a chuna chuan a chu chale zui ngal dot boka a mela chuan a hlim ti sha tak zatani khoya emo ka shwa yang che aron ti supa ama po en lo chuan kalau bunga chungota ka bianga sali tuk chu ka dom ringot chuan inin ngai zonga mo oi le ko oi theilo in van che rang le si ve ya oi lora bel pai nei ve tonya chu po imi padu em ani le ngal ka van lom pui che oi rem zwali chu avan chu mai tak do ta soi mana muni hi a phu tok che a zak theilo or velu tukani kha sala a cho top merei chuan runtia khuma chuan alet boka a omda na wang chuan kalo noi ringot ente abula chuan mo ama ka huat na tele ka thinrim na te zong zong kha are vek china ka nem em zela athu soite kha ka ring het ngal mya the ka ti sepa khuma chuan ka chu thlawe ngal dot boka mase enro shwai zela ang mi pa thutiam so chota thutiam anga omle silo ang al chuan deimia na anga kul rui ang hi ka du dai zok thua tiam ve zo zot lo chia ikyanga omrenga ama chatna hi nangma hian imu mai reilu tukani kha adu mel cha si oi adwa don che box si ka thik che e alaka chale ro o nangpon dwat la rem zwali te mai chu daniel makro aron tile rewa kanui ringot bok ama kha chuan in nei kha ka du lo ema ma se tu na chuan kabula omnem ta chenga ama ka du tel si he ha hun local tur hi kanwan han shelo takem du lo ti in kan soi kwal vel vak vaka anhuwa kan du le thau thin si ke po hi kani chani hi oi ring zata mareiron awral chuan kaphunga zok hei aron kolania changla balkonia chuan vakal va ro into soi kha kron nga thru donia o kalva ro aron tingal vaka phone chu ka o maron me bel chota minor thawani chu Ivan maktak engei shata kakaldon ringa lom le kativaka mase balkonia chua minor chuak man dai to tukverla chu kharpa in aku zungpui chu aron ti pirwa a avan hau mai tak deimia na ming chu enin ka thochwa kha ka thin chu aphurang tut mai nya mangchangin ashing chu ka thai chawa ka benga chuan ka ngata boi aron ti sup kanun hi engtin nge ka man zel ta kang ala boy chwar don chau tin em ni ang le nge niya ti hian lim takin kanun ka mang ve to don sok kanun mani chawa haulam taka ka man chin chu mi pani anga ka man ngai to dona engkim in shilton vek pakhatina ti thei reng po pahnia ti dun angte po zinga chuan zaunin an swa ma che in miron kola inrin ni vela aron sukle va tur thurun soiboka achayam kati ma in acha thu churun soya kalonui ringot mi paril rusaw le fel takania a kopui tur me chitratak atun nge po ka be se tak setani chuan ke hi voina inlama ka ho phei bokang lora ente ni zan khan mo gore kha aborala chuan tuna rangan ron phur chaumek jo sa o soidan kha chuan atwar zo to lawani bera asang to lutuka merei chuan run tia athu soiwang chuan kameng phok nga sha ma se a chatwa tur thu kha soibok sia doctor po khan asuyan ti kha avan mak em ju soi betuem ka tingal fat engtin ni aboral thu theile amak tak zetani
ka be thei lawa a phone a pic thei lawa atwar vya wang ka van ko ngai tak adam le kha kan be se ve ve ka sin ngati te thut nge muni le arun tia ke po chu ka tho chuak ngal hak o ka phone ron ri te pa chuan khuma ka phone chu ka bana Joshua ming chu aron lang ngala hey alo call keima min lo call merei lama ka phone lek phei pa chuan ka tia amulai chu aron tho chuak ve ngal zok bok